Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл диэтэр, дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Петр Садовников. Петр Николаевич дьэ доҕор, ыҥырыыбын ылына судья кэлбиккэр ис сүрэхтэн махтанабын уонна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыаҕыҥ. Үтүө күнүнэ. Дьэ Петр, биһи араа-бараа көлүөнэ дьоно буллахпыт дии. Сөп да, мин эйин билэбин бу культура колледжын бүтэрэн, Саха тыйаатырыгар 96 сыллаахтан үлэҕэ киирэн күн бүгүнүгэр диэри үлэлээн, көрөөччү биһирэбилин ыла сылдьаҕын. Онуттан саныыбын ээ. Дьэ бу Бүөтүрү хаһан эмит биэриибэр ыҥыран кэпсэппит киһи диэн. Онуттан ол түгэн тосхойон эрэриттэн наһаа үөрэбин. Уонна дьэ ирэ-хоро кэпсэтиэххэ, атах тэпсэн олорон. Бастатан туран бэйэҕин билиһиннэр кыратык, тоҕо диэтэр эн син биир арыйда хабыылаах оҕус киһигин быһыылаах. Тоҕо эрэ мээнэ элбэхтик интервью биэрэ сылдьаргын эмиэ көрбөппүн ээ. Тундук. А ол сөпкө да битэр алҕаһыыбын дуу? Сөп ол. Аха. Тоҕо оннук бэйэн сабыылааххын да битэр хайдах? Ото бэйэм оннук хайдар майгы иин оннук булуду хайдах битэ Чубаччаннык туохха таласпаппын. Интервью биэрэн игин диэби курдук бу. Быкытырыттан кэллим. Оту бэйэм Уус Алдан Бэрт Уһун нэһилиэгин сырдаа бөһүрэтэ дьабын. Эттон алтааллаахха күн сирин көрбүтүм. Ыһыыртаах орто оскуолатын бүтэрэн, тоҕун сыллаахха бүтэрэн бараммын. Ол дьаһал тута колледж культуры Онно да киирим, то алкас буолбута. Оҕордохпуттан артыыс буолуом диэн баҕа санааттан баар диэтэхпинэ арыйда хымыйа оҕус буолу. Дьылҕа диэбит курдук буолла дии. Отон Олох атын иһигэ баран иһэммин алкас киирээбит киһибин. Аха. Бэйэн холобур туох аһынаалаах этигиний, оскуола үөнэ хадьагын холобурча хайа өттүнэн барыам дии саныыр этигиний? Отон туох суоппар дуу туох дуу онтон дьонум аҕам хаайан тыа хаһаайыстыбатыгар техникугар киллэрэ сатаабыта. Дьону эмиэ улаханнык туохтаабаккабын аах диэбэккэ билэ киирдэм дии. Кэлэн докумуону туттарбытым. Экзамен буоларын кэтэһэ дьаммын. Биир табаарыспын көрсөн бараммын автобуска остановка көрсөбүн площадь Ленина. Землякпын. Ханна бардын диибин. Дьоммор баран иһэбин дачаҕа диибин. Миигин барыс диибин. Ханна бардын диибин. Колледж культуры артыыс үөрэ тутан эрэллэр үһү диибин. Ону тугуна баран Оттон эмиэ баран туттарар сиэтэҕэ дии. Иккис докумуоннаахын да. Оччолорго били икки докумуону онно ман туттарар этим. Онно туттарсан көрөҕүн була. Тиийдибит дьэ. Хасыр да этэ Ону уону ааҕыта быһылаах ту хайдах ту. Элээрэн тиийэн баран докумуон туттара тиийбитим. Тоҕо хойутууту диэн мөҕө тоһойдулар. Байхайда буолла дии. Соһуйдум. Экзамеҥҥа таҕаламмыта 5 мүнүүтэ буолла диэтилэр. Бардьахай, уус экзамеҥҥа туох да бэлэм да туох да суох буолла. Уулуссаттан кэллим да кэллим да киирэ ааллым. Ара киирбитим оо мустуудара биир уһун баттахтаах киһи олорор. Ханна ханна туу туу ханна ханна кэлэ ааллым диэн анаатым. Онтум Ефим Николаевич Степанов олорор эбит. Уже бастакы тур хаҕалана хаҕаламмыт. Дьэ тоҕо хойутаатыы ханта кэлиэ кимнээхтэгитий диэн буолбут. Киирэн олордохпут дьэ ол курдук икки күннээх бастакы тууру икки күннээх экзамен ааһаммын бастакы тууру ааһа хааллаҕым дии. Онтон ол бастакы туурга бэһиэ ду хаһы да буолан хаалбыппыт. Онно үс түтө тутуурда оҥорбуттар. Киирбэккэ хаалбыттар эмиэ бааллара буолуо ээ? Бааллар буолла. Төһө эрэ баҕалаах дьоннор хаалбыттара буолуо? Оо хаалам мин көрдөхпүнэ туох да Мин көрдөхпүнэ олох Бары талааннар. Аа, олох артыыстар сылдьаллар этэ мин көрдөхпүнэ. Бары быллыыллара, үҥкүүлүүллэрэ, хоһоон ааҕаллара, үгэлэрэ, кэпсээннэрэ хара баһаам. Миэ тугум да суох. Оскуола үөрэппит биир ырыалаах ырыалаах этим. Ырыа үөрэппит ырыам. Уонна биир хоһоон баар быһыылаах этэ. Дьэ ол курдук оттон букула тэкэлэ киирэ алла. Аһынаҕар Тугун иһин талбыттара буолуой? Бэйэм оттон фактурабын иһин көрбүттэр буолаат, Андрей Абыс бүтэһик турга кэлэн Андрей Савич Борисов кэлэн көрбүтэ. Уҥуоҕун тэҥнэһэн көрөр. Телосложение билин көрө был. Эт туттаһын эттине оҕус киһи булаахын ди бөдөҥ адан арыйда бөдөҥ оҕус буолсуга. Хахаҕа аха бөдөҥ хадаҥ. Баайыгын оруолун. Бассыгы киибитэ булу диye. Сөп. Отону Диэбиттэрэ буолуо. дьонуҥ туох диэтилэр яны дьэ аҕаҥ холобура ийэн анаа минээн дьэ бу тыа хаһаайыстыбатын институтугар ыытар дии. Истэм соһуйбуттар этэ. Аха. Соһуйдахтара дьэ артыыс эрэ үөрээ киирии диэн өйдүгэр да туохта Түһэн да баттаппатахтар дии. Батарбакка дьоннор булла. Аха. Билин үөрэр киэн туттар булуохтаахтар уонна. Оттон аҕам күн сириттэн көрөммүтэ. Оттон уончаҕа булла. Оттон Ийэм баар. Уола артыыс буолбутун билэн бардаҕа дии. Аа, билэн. Үөрэн. Сөп, сөп, сөп. Оти бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүт бэһиэбит. Мин түөрт уол, түөрт уолтан кыраларабын. Икки сыллата буола-буолабыт төрдүөбүт. Онтон мин кэннибиттэн 9 сыл буолан баран балтылаахпыт, биир соҕотох атаах кыстаахпыт. Күүтүүлээх кэтэһиилээх. То бары семьялар, ойдарым уже эһээ эһээ буоллахтара дии. Сөп. Сөптөн театрга кэллиҥ. 93 сыллаахтан театрга кэлэн күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии-хамныы дьабыппыла. Оннук. Вот эти туоха куйаар ситимигэр киирэн биографиян көрдөхпүнэ эгин эйин 96 сылтан киирбит дииллэр дии. 96-та киирдим. 93-кэ үөрэххэ киирэбин. 96-га бүтэрэбин. 96-га бүтэрээт онно киирэбин булла. Оттон үлэлиибит. Бэйэм буккуллурум. Сөп. Онон дьэ бастакы оруол туох түбэстэй? Бастакы оруол Массовка дөбүтэр хайдах хим бир? Массовкаларга хим бир баргын была. Онтон Наара Хоох Иван Гоголев Кындыл пьесаттан Наара Хоохха Потапов Федот Потапов туруорбут спектаклин Ефим, Ефим, Ефим Николаевич восстанови гыммыта. Онно мен балтара миэхэ балтара хирей оруолун биэрдэхтэр. Бу күн бүгүҥҥээҥи дьэр оонньуу дьабыт. Оонньооппут отучча буолбут эбит. Ону ти холобур наара суоха балтараа сирэй аны лоокут уна ньургуһуҥҥа эмиэ мардьааһа этэ да? Мардьааһа этим, онтон билигин сэрбэкэ буола халлабын, арыйдаҕына үрдээтим. Билигин хаҥа эдэр оҕолор киирэн биэрбиттэрэ. Уже хаһыс састаап буоллай? Үһүс састаап. Билигин оонньуу дьон, онно мин уларыйаммын оттон ол Мардьаай аҕатыгар таха битэм дии. Аннык эбит. Бэйэҥ холобур чэ ити эттиҥ дии балтараа сире ити мардьааһа ити арыйда характерный роллар булахтар эти. Бэтте. Аха, хэп. Оттон дьэ бэйэҥ холобур туора маннык туора героическай оруол диэн баҕарар этиҥ дуу? Ромео Джульетта, Ромео буолуом этэ диэбэппин, конечно, эпте. Наамараттан улахан туох уох. Ону онньуом этэ, маны онньуом этэ диэн. Дигинэ оруол барыта интэриэһинэй буолла. Аха. Араас оруоллар комедийнай даҕаны холуура трагедия, драма. Туну туох мен ханыахпа хаамай ыарахан ити комедия. Комедияҕа били зрители тутуохун наада. Киһини күллэрэр ытатардааҕар устук. Эн холуура зрители көрөөччүнү күллэриэххин наада. Оны эн холуура бэйэн искренне итэҕэйэн туран оҥордоххуна, эн бэйэн итэҕэйэр буоллаххына, тугу оҥороргун итэҕэйэр буоллаххына, дьэ биирдэ көрөөччү хараҕынан көрөн дьэ кырдьык оннук эбит диэн итэҕэйэн дьэ туохтуур. Олор эн кыайан албынаабаккын көрөөччүнү. Ону сырыасын табыллар дуу, табыллыбат түгэн эмиэ баар буолааччы. Отуну хороҕор кыратык табыллыман эмиэ хөп курдук. Быһырыга барбата диэбит курдук. Оннук түгэннэр эмиэ баар буолааччылар. Арааһынай буолар була. Киинэ уотах боҕолуура театрын. Барытын биир копиянан хайдах даҕаны хас спектакль аайы барыта тус-туһуннук олох атын атыннык бар. Бүгүн ол атыннык бар, хассын арыйда атыннык оннук уларыйа дьэрин бир. Ханнык да спектакль оннук буола. Иван Гоголев бу Өлүөнэ сарсыардата диэҥҥэ этэ да? Ити Тыгын Дархан оруолугар. Сергей Потапов эмиэ туруоруугар мин эйин Тыгын Дархан оруолугар көрбүтүм. Дьэ ол сүрүн оруол. Ол сүрүн оруол була. Дьэ онно хайдааҕай бэйэҥ сөбүлээтиҥ оруолгун? Атын сөбүлээн була. Тин улахан оруол була холура киһиэхэ биирдэ кэлэр була этэгэ үйэҕэ биирдэ кэлэр оруол диэбит курдук була. Эмиэ дьылҕам бэлэҕэ диэбит курдук. Уонна эппиэтинэһэ сытар. Эппиэтинэһэ сытар булла. Саха дьонун биир хаамы тумус туттар киһилэрэ. Оннук булла. Ол обраһы биэриэххин наада. Ол обраһын биэриэххин наада. Туну көрөөччүлэр туох диэн ааптар буоллар хин хин тиэрдэ сатаабытым буолуо диэдибин. Потон холобур ити идэни талыыга дии холобур эмиэ төннөр буоллахха ол этэн эмискэ хайдах эрэ бу артыыс идэтигэр киирэн хаалбыт эбиккин сөп. Онутун билигин ханаатаххына хайдаҕы хим биир ханаан атыҥҥа сытар дуу эбэтэр чахчы хөпкө киирбит эбиппин диэн ханыыгын дуу билигин. Бастаан үөрэххэ киирэн бараммын били ханаан көбөккө сырыттаҕым диэн мин артыыс эрэ буолуом диэн. Онто киирэммин били үөрэнэн хаҕалаатахпыт. Онно кыратык били туохта кэлэ сылдьыбыттара. Ханна-ханна кэллим. Уонна эмиэ өһөптөөх, түһэбэ суохту диэн кыратык толкуйдар баар курдук буолан ылбыттара. Хадара уларыйа курдук онтон хадара сөбүлээн театр иһэр киирдим да театр атмосферата тутта да ыыппап. Дьаҕым. Оннук. Эн киинэлэргэ эмиэ уһуллаҕын. Киинэлэргэ оонньуугун. 2019 сыллаахха режиссер Дмитрий Давыдов оттон «Нет Бога, кроме меня» диэн киинэ уһулла дии. Дьэ манна эн сүрүн оруолу оонньоотуҥ Зоя Багынановалыын. Аха, бу киинэ туһунан кыратык көрөөччүлэргэ этэр буоллахха, киинэҕэ бу эдэр киһи ийэтэ Альцгеймер ыарыытынан ыалдьан түргэнник түөһүйэр. Социальнай киинэ булар булаа дии. Социальнай киинэ, социальнай драма диэн. Оннук буолар. Аха, дьэ манна эн сүрүн оруолу оонньоотуҥ. Бу киинэ туһунан маннык олоххо баар түгэн туһунан бэйэн санааҕын туох санааҕа кэллиҥ холобур? Ото дьиҥинэ ити олоххо дьахай баар буола эбит. Мин ити киинэҕэ олохпор улаханы билбэт этим. Ну, билбэт диэн буолуо, улахан аахайбаккын даҕаны суета олохпут тэтимэ да түргэнэ бэрдэбэт. Онтон ити киинэҕэ тоһуллан баран уже киһи тохтуур буолла. Маннык кыһалҕа баар эбит диэн. Маннык кыһалҕа баар эбит диэн толкуйга кэлэҕин. Ити киинэҕэ уһулларбар Сардана Савина хайаабыта. Кэлэн продюсер. Продюсера маннык проектаахпыт, ону хайыыный диэн. Бэлиим диэтэм, аны хаас устуохтаахпыт, аны хайыҥатта устуохтаахпыт диэн кини кыһын кэлэн эппит өссө. Ону көрө сылдьаар диэннэн сценарий биэрбиттэрэ, аахпытым. Оонньотор бохот оонньуу диэтэм дии. Тон режиссер бэйэтэ кэлбитэ, Давыдов Дима сайын кэлэн аа көрсөн, онтон уже күһүн уһулууппут. Уонна Зоя Петровналыын уһулууппут. Зоя Петровна ытта партнердаһар дьол була. Инни курдук холуура таһымнаах туохтаах артыыстарга тонньуур. Элбэххэ үөрэнэҕин. Чэпчик чэпчики даҕаны, элбэххэ үөрэнэҕин даҕаны. Ону эйиэхэ холуур мун киинэ көрө олороммун мин оттон мин эрэ буолбакка көрөөччүлэр бары даҕаны бу киинэ иһигэр киирэн хаалабыт уонна бу киинэ дуу эбэтэр бу дьиҥнээх олоххо буола турар дуу диэн киһи буккуллан хаалар. Эбэтэр бу оннук итэҕэтиилээхтик биэрбиккит. Ону холобур итин артыыс киһиэхэ итиннээн туох эмит бэйэҥ кистэлэҥнээххин дуу? Артыыс холуура бэйэтин иһигэр буһарыахтаах тугу оонньуурун тугу оонньуурун билиэхтээх туох туһунан оонньуурун зрительгэ тугу тиэрдиэн баҕарар. Бэйэн искэр итэҕэйэр буоллаххына, оччоҕуна биирдэ эрэ көрөөччү итэҕэйэр буолар. Эн ол итэҕэйбэккэ эрэ этэргэ дылы ымыйылыы сылдьар буоллаххына, оннук дьылыналлар. Ити киинэҕэ оонньообуккар эн бириэмийэҕэ тиксибитиҥ буотаҕа да? Атын «Окно Европы» диэн российскай фестивальга главная, главная мужская роль диэн Ага. Лучшая мужская роль. 19 сыллаахха баһылаата. Аха. Охуобай дьиэ. Соһуппуттара. Аха. Биир жюрига сылдьар киһи кэлэн миин ыҥыраҕынан баран этэр буолла. Киинэ аатын көрдүм олох затронула диэбитэ. Аха. Я всеми руками ногами за вас диэбитэ, но тут разделились диэбитэ. Тут биир ханна эрэ киинэни эмиэ туохтаабыттар этэ. Ол иһин главное киинэ тугун кинилэргэ биэрбиттэр этэ. Миэхэ улла ол главная мужская роль диэри биэрбиттэр этэ. Отунан театр артыыһа буолаҕын уонна киинэҕэ эмиэ оонньуугун. Онуттан этээччилэр дьэ холобур иннэ арый даҕаны ыарахаттары көрүөхтэрин сөп бу театр артыыстара диэн. Той театрга оонньуур диэн атын буоллаҕа дии. Атын театр оонньуу диэн олох атын буолла. Киинэ диэн олох атын. Кинигэ оҕолоро табыллыбатаҕына хаттаан устуохха сөп. Онтон эмиэ плюс буолла, үчүгэй буолла. Онтон били театрга буолла маннык туох буолла? Театрга эн улахан заланы залаҕа эн саҥаҕын истиэхтээхтэр. Холуура уонна били хамсаныын эмиэ арыйдаҕаны туох оҕус буолуохта. Жест. Холуура эн эн кыратык омуннаах оҕус, кыратык туох оҕус буолуо. Хаҥан эмиэ оннук бытаан, внятно эйиллэр гына хаҥарыктаахым. Лавыратан бистэхэ киинэҕэ дуралалып гына бистэхинэ оо онно бэһис алта сэрээттэн нөҥүөлэр истибэттэр. Киинэҕэ оттон олох уже дьиннээҕинэн курдук барыахтаах. Оны эн бу күннээҕи олоххор сылдьаҥҥын отугын толкуйдуу сылдьаҕын, ханыы сылдьаҕын да холобур. Атын ханыйым булла. Холура сценарий баар буллаҕына эн сценарийга киирэҥҥин ааҕаҥҥын холура маннык киһи харахтаргын көдьүүгүн була. Маннык киһи бу киһи тоҕо маннык хаҥарда тоҕо маннык маннык быһыыны оҥордо диэн искэр барытын буһаран туох анааттан тоҕо манныкка тиийдэй диэн эбэтэ бу балаһыанньаҕа кини хайдах реакциялыырый хайыырый диэн Ити киинэ жанрдарга киирэр буоллахха, холобур эн Андрей Борисов Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэн киинэ терми уһуллубутун батта. Дии, онно эн буойуҥҥун буллаҕай дии. Аха, эптэ. Уонна бу психологическай драмаҕа оонньуур дьэннэ эмиэ ото грань ньуччалыы эттэххэ. Арыый да атын булла. Баар боҕо булла. Киһи бэйэтинэн аһарыныахтаах диэн итэҕэйэҕин да холобур эн маннык ыарахан уустук оруолга оонньоору сылдьаҥҥын ото ону киһи бэйэтинэн этинэн-хаанынан билбит киһи тириэрдэ диэн этэллэр. Инник Төһө Эбэтэр ол эйиэхэ бэйэҕэр баар дуу төрүкү. Бэдим баа баара буолуттан табыллар буоллаҕына туох буолла. Баар баар буолуон сөп. Ону именно ол Кыайан бу бэйэм этэр кыам суох. Бэйэм этэр кыам суох. Оннук талааннаахпын, маны талааннаахпын диэн этэр кыам суох. Хайда баарынан, туох кыалларынан үлэлиибин хамсыыбын. Киинэ туһунан салгыы кэпсэтэр буоллахха, бу биһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэр компаниятын сериал сулууспата Омоон суоллар диэн сериалы салгыы улахан киинэ оҥорон дьэ бу киинэ театрдарыгар көрдөрөн эрэр. Манна эн эмиэ оруоллааххын. Аха. Туну эмиэ баарбын. Дьэ. Сериалларга иныгырааччылар ону бириэмэтин холото суох буолан кадара табыллыбат этэ. Онтон быһырыыга тыһын табылынна диэх бириэмэ аттарыытынан Туох өйдөбүлү хааллардай бу киинэҕэ оонньообутун? Онтон туох булла? Ти сериал халгыыта быһылаахпатта. Көрдөхпүнэ. Тугу сериалы көрбөтөҕүм мин. Чиэн этэбин. Бириэмэтэ хоккулаалабын. Инньэ гынан телевизорга улахана хатаммаппын. Ити билин аҕай «Нет Бога кроме меня» диэн киинэни ахтан аһардыбытти. Ити сүрүн оруолга оонньоотун сөп. Эн холобур киинэлэргэ уһулларга эригин талаҕын дуу бу эмиэ улахан оруол, бытархай оруол диэн эбэтэр барытыгар сөбүлэһэҕин дуу? Этии киирдэҕинэ. Наһаа ол барытыгар бытаххай оруол, улахан оруол диэн туохтаахпын миэ вот интэриэһинэй буолуон наада оруола во-первых булла дии Уонна буоллаҕына оттон бириэмэтинэн төһөп түбэһиэхпин наада. Мин холуура иллэҥ буолан холуура бириэмэлээх буоллахпына уоллуохпун сөп буоллаҕына улаханнык ол кыра улахан оруол диэн аахса барбаппын. Отен бириэмэ да бириэмэ диигин Ата артыыстар эн үөлээннээхтэр иһин бириэмэ буланнар иһин уһуллаллар дьики араас проекттарга, сериалларга. Ото Ардиллэгнер була дии. Да. Ото мин билэбин эн туох иллэҥэ хуохун тоҕо диэ. Тоҕо диэтэр эн уһанар идэлээх киһи. А? Дьэ баар. Онно бириэмэҕин атаарар булуохтаах иллэҥ бириэмэҕэ. Иллэҥ буоллум даҕаны но ханньара таттара бара турабын. Аха. Тимир уһаҕа. Аата тимиринэн уһанабын. Наһаа улахан уус инден идэнэр арыйда туһа оҕус буолуо. Оттон Уһанабын. Мастыскайдаахпын. Бэйэм мастыскайдаахпын онно тимиринэн. Элбэх оттон арааһынай бу дьиэ тимир күрүөлэрин диэн, бу араас олоххо тутуллар мангааллары диэн барытын оҥорор буолуохтааххын. Аата. Уонна маны ааһа баран өсөөн бу сыыһа истибитим дуу кырдьык эбитэ дуу холобур диэ бу эмиэ Азия оҕолоро курдук улахан тэрээһиҥҥэ эмиэ ити тутууларын туппут диэн ити оруннаах этии дуу? Аата ти баар Бар. Түбэм. Театргар эмиэ эн оҥоһуктарын бааллар да чана. Ото испектакльлэр декорациялара билиҥҥи испектакльлэр декорациялара барыта мин илиибин илиимнэми аастахтара дии. Оччоҕуна эн театргар били артыыс өссө ону эргэ өссө бу уһанар киһи быһыытынан Тоннук. Өҥөн элбэх эбит. Өҥөм хин бар. Ити Азия оҕолорун икки Азия оҕолорун оҥорбутум. Декорациятын культурное открытие закрытие өттүн стадион стадиоҥҥа буолар мероприятие декорацияларын оҥортообутум. Ону эйиэхэ маннык уруһуйдаан биэрэллэр, ону эн оҥороон да эбэтэр ол өйгүттэн бартын? Ох, эскиһинэн булла. А, эскиһинэн диэ. Эскиз бэйэлэрэ эскиз оҥороллор, онтон полное утверждение бөҕө аар бул. Ол кэнниттэн холуура үлэлиибин була. Оннук. Ото туохха эмиэ театрга эмиэ художник эскиз оҥорор. Онтон ол холуура театрга кыаллыбат өттүн Миэхэ биэрэллэр. Маннык кыаллар да диэн Уһанар дьоҕур кимтэн бэриллибитэй дуу бэйэҥ ити кэнники хайыннарбытыҥ дуу? Отон төрүттэрбитигэр бааллар дииллэр. Отон тугун олобу чопчу маннык диэн билбэппин гынан баран бааллар быһылаах. Мин мин эрэ буолбатах уһанар. Бииргэ төрөөбүттэр убайым эмиэ уһанар. Билин Уус Алдаҥҥа сирдээх олорор Испирдиэн диэн убайым. Маһынан дуру уһанар этэ, билигин тимиринэн эмиэ уһанар. Быһах, оннугун бытыйа, инчэ, бартын охсор хайыр. Сынньалаҥҥар, уоппускаҕар игин дьэттон эмиэ иһин биир Булчут игин буолуо. Атын саас күһүн буолла даҕаны хара тыы диэки ханясы татарбытынан барар дьон буоллахпыт дии, хахала буоллахпыт дии. Онон сааскы куска бугуччу хайаан да барабыт. Күһүнүн оттон эмиэ төһө кыах баарынан куска оттон тыаҕа сыанача сылдьаатыбыт. Ону улахан булчуппун дэмэппин гынан баран киһи сиэнэ сылдьа бахпыт. Мастерскойбар тыымын таарабын баһылах. Иллэҥ буоллум даҕаны. Этэ дылы үлэбэр барыам сэрдэрдэ тураммын. Биэстэн алтаттан мастерскойбар таххабын. Күн айы ол туох курдук. Сэрээккэ курдук. Таххаммын аҕыска тоҕуска диэри онно сылдьан бараммын үлэбэр барабын. Онтон сорох күнтэн үлэҕэ булахпына уһун күнү уһанна мастерскойбар сылдьабын. Үлэлиибин хамдыыбын. Дьиэ кэргэн туһунан кырда билиһиннэр Кэргэннээхпин, икки кыргыттардаахпын, улахан кыыһым театр оперы балета билигин солистка буолла. Хаҥа буолла быйыл. Опера ырыаһыта да? Опера ырыаһыта. Буолла кыра кыыһым буоллаҕына туохха үөр оскуола үөрэнэр, сэттис класс. Айыы кыһатыгар үөрэнэр. Дьиэбитигэр сахаларбыт. Хахалыыры кэпсэтэбит. Маннык сүрдээх уһанар киһи, булчут киһи, дьиҥнээх бу эр киһи оттон уол оҕоҕо баҕарбытын булуу дии. Отон биэрбэтэх адаҥнык. Ну ытаан да ыллаан да туран биэрбэт похта биэрбэттэр бу. Отто сиэннэр иин кэлэллэр ни диэммин эрэх тура ханан олоробун. Оннук. Ата күтүөттэ кэлэхтэринэ дьэ кытаанах киһи буоларым бу. Дьэ үчүгэйдик ээ. Дьэ буолар. Пока кэлэр. Уһаныы өттүгэр, тула өттүгэр иннэ баҕа санаалар бааллар. Өссө эбиитин бу уһаныыны холура тэгэ баан аҥа дьэһэгэтэн аҥа дьэ киирэн эрэр киһи курдук буллаам. Уонча сыл буоллаҕа дии уһаммытым. Сахалыыны ыйыппытым ата сахалыы туохтары төһө итэҕэйэҕиний диэн. Эппинэ хаамына итэҕэйбит киһи булаан. Дьэрэ? Хаҥа уһанан иһэммин үс сыл ыалдьан турардаахпын. Эттинии курдук. Бу тарбахтарым маннык Иһэн таҕаслар. Испэт, тириитэ маннык туллан түһэ хаалар этэ. Тарбахтарым тириитэ иһиттэн ириҥэрэн маннык туллан түһэр этэ. Онтон тахаммын үлэлээрибин маны бэрбээскэринэн буолан үлэлии булан. Оо дьоммун бэрэбээским түһэ аалар аны кыһаммакка оннук аһаҕас баастаах үлэлиэ киэһэ киирэн көрбүт оһаан буолар. Онтон онтон ол бастаан өссө ол туохта хаҥа ыалдьан баран баран балыыһа көрдөрөбүн. Оны туох грибок иин дииллэр. Эмтиһэ тыллар өссө бэргиир. Оттон балыыһаҕа химээтаабыттар, онон кассаны ааспытым. Ону бараммын уһанан барбыппар оһаабыта. Онтон тохтоотум, 2-3 күн тохтоотум, баара да харат. Онтон. Үс сыл буолан бараммын онно кыдьыбытым, ону үллээтим аайы оһон иһэр этэ. Дьикти. Башы бэрэбээски оһон алар, оны илии үчүгэй илии курдук буолар. Онтон уһанан бүттүм, тохтоотум даҕаны хассыҥҥы күнүттэн иһиттэн ириҥэрэ маннык тириитэ туллан түһэ алар. Дьэ дьикти эбит доҕор. Хаҥа истэбин бастакы. Дьэ ону бэйэм даҕаны сөхпүтүм. Лоп курдук үс төгүрүк хыл буолбут оннук. Дьэ ол кэнниттэн харахта сыыбы курдук тугу да эмтэмэккэ оннук ырыттаҕым дии. Просто оннук кремина, детскэй кремина там ханнык да мас көмөлөспөт. Оны детскэй кремина маннык эрнээ биэрэр этим. Гострога бардахпар эрэй көрөр этим. Олох тул илиим дьаабалынан кэлээччи. Ону хайыаханы спектакльга маннык бэчээкэ курдук бирбэскэлээх ньаапа. Ону көрнүүгүн онто таҕыстын да маны баанан биһэм айда. Үс сыл оннук ааспыт. Дьэ дьиктини кэпсээтин дии доҕор. Ону эн бэйэм билин туох диэн холобур саныыгын ити итэҕэлгэ сыһыаннаах диигин да. Онно ол туохтуур бар буоллаҕына аҕабын кистээн бараммын уһамытынан бардаам бүтүрдүн күн оҕолоро тутуспакка. Онтум мин онно онно уһанан киирэн барбыппар Холуур хахалы итэҕэлинэн туох диэн түрдүн хонук уһаныахтаах. Уһаныахтааххын. Мин бу уһаннаам дии. Билбэт буолам, ким да эппэтэх бу миэ. Онтон ол лоп курдук үс сылыгар таххыбытым. Дойдубар таҕыстаххаммын буоругар иһыртаам кэлбитим. Онтон кэлэп кэтэһэбин үллээн тохтооллоом нэдиэлэ курдук буоллар илиим бааһырба бааһырба хайда хайда диибин Онтон онто ола баша баҕа. Ол иннинэ баҕай да үс сылы быһа эрэйи көрбүтүм. Но үлэбин онно холоро уһанарбын бырахпытым буолла. Хайыы бите буолла. Эмиэ куттал дии. Эн уһаннаххына уу аахан хаалар диигин бытта. Оһон хаалар. Оһон хаалар. Ону уолаттар дьээбэлээн этэллэр этэ. Шепкэ дьэбиннээх тимир доктор дииллэр этэ. Онтуку маннык уохтыыр дииллэр этэ. Тыгыдьы оннук да курдук буола сыспытым. Дьикти эбит. Ол да чахчы кырдьык Баҕар чахчы эн уус буолар тугун буолуоттан. Баар буолуо. Эттэтиини ааспытын буолуо кырдьык. Баар буолуо. Оттон Биир өттүнэн оннук курдук, биир өттүнэн буоллаҕына ол Баҕар ол тугу кэспитин буолуо диэн эмиэ ханыгын. Баҕар сиэри-туому диэ буолуон сөп. Төмү санаабар оттон барыта үчүгэй, үчүгэйни түмүктэннэҕэ Барыта үчүгэй. Эһиэхэ театрга уустар бааллар ээ. Холобур, Дьарааһын эмиэ уһанар эбит да? Уһана. Боҕойо хонуктаата кэлэн эмиэ тимир охсон барбыта. 78 саагар сылдьар киһи кэлэн тимир охсоро хаабахтыыбын 78 сааспар дьэ тимир охсуом диэммин кубалданан тимир эттиэм дии ханыырым дигэр хатардаах оҕус курдук билиҥҥи балаһыанньанан көрдөх. Ото билиҥҥи олох эдэр артыыстарга итини курдук дьарыктаах, интэриэстээх ыччаттар бааллар диир уларыйбыттар дуу? Э, бааллар, бааллар. Эдэр уолаттар бааллар. Ону манан дьарыктаналлар, холуура. То билигин кинилэр хаама үлэлиир кэмнэригэр дьаллар буолла. Инньэ гынан холуур театрта улахан ордубаттар буолла. Баҕалаах уолаттар бааллар ми көрдөхпүнэ. Хамныы ону-маны оҥороллор, олор бэйэлэрин дьиэлэрин тутталлар, дьиэлэрин иһигэр тугу барытын миэбэллэрин сахтарын бэйэлэрэ оҥорор уолаттар имааллар. Быйыл республикабытыгар культура сыла дии. Хэп эн санааҕар тиэ культура диэҥҥэ эн тугу өйдөбүлү киллэрэҕин Культура диэн оттон культурата суох омук суох буолла. Дьиҥинэ то культура диэн ол аҥардас театр, ол киинэ туох буолбатах буолла. Это кыдлы быһыы-майгы тутта-хапта сылдьарын диэбиккэ сиэрэ сиэрин майгын буоллаҕа дии. Туох барыта культура диэн таһааланабыт. Культура общения, культура поведения диэбит курдук. Киэҥ өйдөбүллээх. Киэҥ өйдөбүллээх культура диэн. Ол аҥардас ол ырыа, ол спектакль, үҥкүү эрэ сыла диэн буолбатах буолла. Оннук көрөбүн холобура. Бу культура колледжын кэннэ оттон үрдэтинэ барбытын баттын ийэ. Үрдэтинэ. Ханна үөрэнэ барбыккыный? УСГАКИ или Улан-Удэ Восточно-Сибирская академия искусств диэн. Онно театр уонна киин артыга диэн халаары бүтэрбиппит. Ти 96 сылга бүтэрбит курспутунан диэбит курдукта. Үрдэтиннэхпит бара. Ити гастрол чааһын кырда кэпсэтиэххэ. Оттон эһиги театрынан оло ыйдаан бараргыт буолуо дии. Атын урут оннук этэ. Ыйдаан барар этибит. Тон билигин Орто билигин да оннук сылдьабыт. Үс түөрт маннык үс игин тугунан группанан арахсан баран ким эрэ бут түгэр, ким эрэ бут түгэр, ким эрэ хоту диэби курдук. Хоту ыртака үчүгэй бабылааччы. Томмин бэйэм төрдүм хоту булла. Аҕам абый. Ай. Ол өр боҕой буолам оҕо сылдьаммын абыйга бараадьыбытым. Ача ийэҥ Уус Алдан да? Ийэм Уус Алдан. Аха. Аҕам күтүөттүү кэлэн наҕааллаҕа дии Уус Алдаҥҥа. Эбээм орто халыма. Манна Уус Алдаҥҥа баар аймахтарбын ааҕар антах элбэхтэр. Хоту. Иннигинэ оло дойдуга тиийбит курдук сылдьааччыбын. Наһаа үчүгэй буолар. Кэпсэтиибитин интэ хаалыктааҕа эбиппитчэ. Дьигинэтэ. Оча халымаҕай бара сылдьаҕын. Ото гастролу бара сылдьыбытым. Билигин убайдарым иин бааллар ону кэлэн булка иҥин ыҥыраатыыллар ону наар булт кэмигэр биһиэнэ маны үлэбит балаалар. Хайдах даҕаны киһи туохтаабат. Табыллыбат. Табыллыбакка хаалар. Жаха барыахпын баҕарабын. Дебидимете кыллар ини. Ол гынан оскуоланы иин отто сырдаахы бүтэрдэҕин. Сырдаахы бүтэрбитим. Уус Алдаҥҥар төһө тиэстэҕини элбэхтик? Атын хылга бидде хайын хайын иин такка дьабын биддем этэ. Бэйэҥ төһө туохпун дии саныыгыный? Холбор хампаанньаҕа игин доҕотторгун кытта көрсөхө төһө сэргэх киһибин дии саныыгын? Это наһаа ол Ду эбэтэр бу эмиэ мин ыйытыы биэрдэхпин эрэ эппиэттиир курдуккун ду? Вот. Хин хин бэйэм дьоммор хин арыйдаатым буллам. Манна манна курдук бодах болла. А манна олох допрос колор курдук. Аа дьаннык болу. Арыйда туох оҕуста үөрэмэтэх оҕус диэн даанда. Тонну курдук. Ото артыыс киһинник долгуйар туохтуур быллаатыттан көннөрү киһи олох хайдах буолар биллибэт буолаччы студия киирдэҕинэ. Оннук буолла. Инники былааннар туох киинэҕэ өссө да ыҥырыылар бааллар? Киинэҕэ ыҥырдахтарына эмиэ театрга наар занята үксүн спектакльлэргэ занята иин буолан киһи кэйэн барбат. Олору бу хоҕуруттан иин эриэллэр, Москваттан иин холуура. Эмиэ интириэһиргээн ыйыталлар, бу күннэргэ хайдах манна киинэ устаарнабыт уһуллуор этэ дуу диэн. Бу күннэргэ аны кинилэр күннэрин ыыталлар, занятай булан. Хайдах да барар кыаҕым бу манна улахан оруоллардаах булахана хайда барыахын. Бараҕан барбаккын мен. Хамнастаах үлэһит булан. Чэ, холобурга сөп, ити эмиэ биллэр артыыстар олохторутун алан көрөбүн мин. Чэ, улуу артыыстар чэ, Фаина Раневская, хэп да. Бары улуу артыыстын билинэбит. Ол гынан баран мин хомуйуох иһин кинини биллэн турар театрга көрбөтөх буоллаҕым дии. Мин кинини ити аҕыйах киинэҕэ уһуллубутунан билэбин. Ол эбэтэр киинэҕэ уһуллубутун үйэлээх диэн этэбин. Онно эһиги суолталааҥҥыт хайдах эрэ бириэмэ аттараҥҥыт сөбүлэһэҥҥит кэлэр диэнник толкуйдаан алаҕат да уһуох холобур киинэҕэ ыҥырдахтарына эбэтэр уох кыаллыбат кыаллыбат дии сылдьыаххыт аха то театргытыгар наһаа үчүгэй ситиһиилээхтик үлэлиэххит ото театр этэргэл театрынан бүтэр быллаа дии отто киинэн үйэлээх пленкаҕа ити биһиги ходуулабы холобур ити Отелло оруолугар ити киинэҕэ көрө сылдьабыт дии Мыреевалыын оонньообутун Тонну эмиэ баар боҕол. Тоҕо гынан баран ол барыта история хаала дии диигин үлэҕин быраҕа-быраҕа барар буоллаххына оччото хоққола була. Эмиэ эппиэтинэс диэн эмиэ баар буолуохтаах быгиэ. Онон оннук мээныах бар. Бу спектакль кэнниттэн дьэ көрөөччүлэргит хайдах эн дьэ туран таһыналлар дьэ үөрэн сөҕөн оннук эһиэхэ тугу биэрэй дьэ артыыс киһи киһи этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ кайф ылар буллаан холобура эн үлэлээбит үлэҕин сыаналаатахтарына үөрэр бөҕө буллаан холобура уже туох кэлэр энергия кэлэр өссө үлэлиэххин баҕаран кэлэҕин Иннокентий Луковцев диэн, ити Сергей Потапов, ити Аял Амосов, ити Баланов, бу Садовников бары биир өссө Ирина Никифорова баар буолуохтаах хэппэ. Чэчик эһи көлүөнэ өссө биир курс оҕолоро били отто театрбыт биир этэгэ тумус туттар артыыстар буолахат. Тэһин обоймаха дьабыт Үчүгэй буолла. Аныахха үчүгэй буолла. Иннээн ким ураты инне феномена туохха диэханыгыный холобура ити преподавательлэргитигэр дуу эбитер Вот преподавательдерге бөҕө буллар. Бар сол була ити Ефим Николаевич курдук, Симон Петрович курдук. Уонна биһини театр артыыстара почти бары үөрэппиттэр. Румянцева Лена хореография үөрэппитэ. Киэсэ да Кайарап Сен движение үөрэппитэ, Анатолий Павлович үөрэппитэ, аны Сен Речка ити Анна Ивановналаах курдук, Михаил, аха, инник Анна Ивановна буолда ким Александра Дмитриевна Иванова итаанна. Сен Речка үөрэппиттэрэ Мария Спирдиновна баар үөрэппитэ. Те бары үөрэппитэ. Канаева. Канаева. Кыдьык Михаил Николаевич баарта. Улуулар үөрэппиттэр. Кинилэргэ үөрэнэммит такалламмыт. Уонна биһи туохха били үөрэнэрбитигэр сразу олох почти театр иһинэн иһинэн студия диэн буолла дии биһинэ. А так үөрэнэ иһэбит колледж. Иннигина постоянно театрга сылдьар этибит. Улин били устуйаннык сылдьыахпытыттан уже Хаха театрын атмосфератыгар киирдэхпит дии Инньэ гынан ол барда элбэҕи биэрэр. Элбэҕи биэрэр булла. Бэйэн өссө туох диэн баҕа санаалааххыный бу айар үлэҕэр тугу баҕар режиссер иин курдук бэйэҕин холунан көрүөххүн Оо, олох режиссер өттүгэр иин олох олох анаммаппын. Да? Олох ата санаабаппын. Хайдах ити еще бадик эриэн буруйан толкуйдаан таһааралларын. Это иһин хороҕор кыратык тохтугун. Били эттэхтэрин эгин маннык буолуон сөп эбит оннук дьэ кыратык баар буо так полностью ол спектакли барытын дьэ илиигэр ылан илиибэр ылан бэйэм ол мадьыктаан спектакль оҥорон таһаарыам диэтэхпинэ хаабахтардаах диибин онно улиин хана да барбаппын онно сөп дьэ Петр Николаевич бүгүн дьэ бириэмэбит кылгас ол да буолар дьэ оттон хата үчүгэйдик кэпсэттибит дии саныыбын хадыр көҕө хоҕос кэпсэтээччи кэлбит ари да туох эбиккин артыыс киһиэхэ хэмэй эбиккин оттон артыыс дьон кэпсээнэ ипсээнэ элбэх буолааччы а Тын ол. Араас араас. Киһи диэн араас араас. Мин арыйда манна хабылаа оҕус киһи. Оннук эбит. Ол да буоллар иһин биир биһи көрөөччүлэрбит чэ эн тускунан бэйэлэргэ иһин би арыйбыт булуохтаахтар дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эһинигитигэр Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Петр Садовников ыалдьыттаата. Онон болҕомтоот иһин махтанабын. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.